Assalamu alaikum, ken asó onora? Alhamdulillah, mui bála asóm. Yián mazé uggwá video diyum, ei video óilde asé ekkán Cakmar Kulor mosjidor video, ziyán niki Camp 21 buli hoó, Cakmar Kul Rohingya Refugee Camp. Ei mosjidtán asé beci báñga sura accíl, bollokottú, kemfottú, kissú asé bidecór báiyaindóttu asé thiañ loiyaré asé ei mosjidtán baindé. Ehón complete asé ei mosjidtán baindé, kintu ziyán niki uore sal asé, salor mazé asé thoin maribálla buli hoiyaré, kissú asé thoin zorurot óiye. Yián mazé uggwá nisottú lombor di, ze honó báiyaindóttu di kissú thoin dibálla mosjidor mazé. Onora zodi mone hoódde ói tákile ei nomboror mazé contact óiyaré onora asé thoin eçé di façáile faribá. Ar zodi onorattú dito mone hoódde ói tákile zeçé zaiyaré loó foré, héçe asé zaiyaré thoin ín loibó. Kiyólla hoilé báiyain, yián óilde Allar gór, yián óilde añárar mosjid. Ze mosjidoré basabálla buli hoiyaré añára Arkanottú eçé aigiyói goi. Aziya tuáñttú edde añáttu asé yián hók asé. Onorattú zodi héndilla dito mone hoódde ói tákile ezzone fañssán diyán sairgán zodi thoin dibálla arzu lagedde ói tákile, onora mosjidor mazé zetará bidecót táko, decót táko, hás gorí Rohingya báiyaindóre hoó zadde, onora asé kissú thoin zodi ei mosjidtánolla di faijjó ói tákile beca beci bála óibo. Mui asé lamba hoitó nosómor. Onora zodi mosjidor mazé thoin dibálla arzu lagedde ói tákile nisottú uggwá lombor diyum mui, nisor lomboror mazé asé hámaká contact goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.